Ҫӑлтӑрта эпир чупса савӑнас ҫук. Ямпах хӗрсем ҫурта пек, ямпах хӗрсем ҫурта пек, Ытана пахӑр куҫа хаҫке, ытана пахӑр куҫа хаҫ. Уҫӑ хӑмамӑр кӳшӳктерте эпир пӑхса савӑнас ҫук. Кӗленче кепер хывтартӑм та, кӗленче кепер хывтартам, Каҫмашкана мар илемшӗн те, каҫмашкана мар илемшӗн. Ҫак ял хӗрӗпе тус пултӑм та, юмахлаш мар пурнасшӑн. Кӗленче кепер хывтартӑм та, кӗленче кепер хывтартам, Панская страна чунӑм ҫук та, панская страна чунӑм ҫук. Ҫак ял хӗрӗпе тус пулсам та, тухса тарасран чунӑм ҫук. Сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ юлташсем. Лаша пуласси тихаран, ҫын пуласси ачаран тет ваттисен сӑмахӗ. Ҫакӑ ырӑ сӑмах пирӗн паянхи передачӑн ум сӑмахӗ пултӑр. Пирӗн патӑрта паян питӗ хаклӑ хӑна. Вӑл Виталий Егорович Петров юрӑҫ. Виталий, эпир сана Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ артисчӗ пулнӑшӑн, ҫав тивӗҫе эс тивӗҫлӗ пулнӑшӑн пӗтӗм чун-чӗререн саламлатпӑр, питӗ савӑнатпӑр саншӑн. Кулленхи ӗҫӗсем ӑнса пынине эпир сӑнасах, курсах тӑратпӑр. Апла пулсассӑн малалли пурнӑҫ ҫулӗпе те патварӑн та хастаррӑн утма санӑн вӑй-халу ҫӑлкуҫ пек сиксе тапса, ӑсталӑху вара Турӑ лаша пек тулхӑрса тӑтӑр. Турӑ лаша тенӗрен пирӗн чӑваш халӑх хирӗнче пур ҫав пек сӑмахсем. Турӑ лаша вӑл каяс ҫула, ҫитес ҫула ҫитессе тулхӑра тапӑртатса тӑрать, ҫапла вӗт-ха. Ҫавӑнпа та сассу там яланах янӑравлӑ пултӑр, уҫӑ пултӑр, пирӗн тӑван халӑха тӗреклӗх патӑр, илемлӗх патӑр. Тавтапуҫ. Виталий Петров репертуарӗнче ваттисем каланӑ пек юрӑ пур. Ӑна Юрий Илюхинпа Николай Львов. Николай Львов ҫырнӑ. Калатӑр-хашӑн, мӗншӗн кӗртрӗн эсӗ ҫакӑ юрра хӑвӑн репертуарна? Ку юрӑн ячӗ хӑех каласа парать. Ваттисем каланӑ пек тет. Пире ваттисем нихҫан та усал тума вӗрентмеҫҫӗ. Вӗсем вӗсем мӗнле калаҫҫӗ? Каланӑ. Ҫынна ӗҫ чыс кӳрет, ыр кӳрет. Пӗтӗм пурнӑҫ ҫыннӑн Пӗтӗм пурнӑҫ ӗҫ ҫинче никӗсленсе тӑрать. Халь, халь хӑвӑрах куратӑр вӗт. Тата тепӗр енчен илсессӗн юррин кӗвви те чӑваш халӑх Юрий майлӑ. майлӑ. Сӑмахӗсем те. Хальхи вӑт ҫамрӑксем илсессӗн мӗнле калас пулать, питӗ пӑхма та вӗсен ҫине хӗрхенсе пӑхатӑн эс хальхи ҫамрӑксем ҫине. Ӗҫлемесӗр пурӑнасшӑн. Ӑнланмасть вӗсене. Апла пулсассӑн, айта ҫамрӑксене кӑштах та пулин пултарӑн-тӑран ваттисем каланӑ пек пурӑнма пулӑшар. Питӗ лайӑхчӗ вӗсем если ӑнланса илсешӗн. Аллах хура ӗҫлеме, ӗмӗр тӑршшӗпе. Аллах хура пур ҫинче ахаль ларас мар. Кайӑк хитре юррипе, этем чӗлхипе. Кайӑксемпе килӗштерсе пӗрле пуранар. Кайӑк хитре юррипе, этем чӗлхипе. Кайӑксемпе килӗштерсе пӗрле пуранар. Ая юлса пырас мар кайри кахали, парне пани хакла мар, аша та чули. Ир таракан таранать, ирек тарари, ура утса ҫул юлать тепӗрле удари. Ир таракан таранать, ирек тарари, ура утса ҫул юлать тепӗрле удари. Шыв арманне авӑрма ҫунат кирлӗ мар. Чун савнине ҫавӑрма сар ҫу кирлӗ мар. Ларса тусӑм юнашар, юмах ярари. Ҫӗнӗ юрӑпа ҫӗнӗ юрӑ пӗрле юрлари. Ларка тусӑм юнашар, юмах ярари. Ҫӗнӗ юрӑпа ҫӗнӗ юрӑ пӗрле юрлари. Виталий, ачалӑху епле килнӗ санӑн? Чӑнахах, ачалӑх манӑн ытла ҫӑмӑлах пулман. Ҫапах вӗренсе тухса ҫын пулас тенӗ. Йывӑрлӑхсене парӑнман. Шутламан. Пурнӑҫӗ ҫапла-ха та. Пӗр ҫыран пулассӑн кӗрешес пулать, пурӑнас пулать, пурнӑҫ тӑвас пулать. Ҫакӑнта эпӗ хам пӗчӗк чухнехи шкулта вӗреннӗ чухнехи фотосене илсе килтӗм. Кунта эпӗ пиллӗкмӗш класра вӗреннӗ чухнехи фотографи. Купӑспа калатӑн? Купӑспа калама хам пӗлместӗп. Ячӗшӗн фото ӳкерттерес тени пулмалла. Ячӗшӗн мар-ха, сан темскер чуну туртнӑ пуль-ха ӗнтӗ купӑспа ӳкерттерме. Пӑртак мелодисем выляттӑмччӗ. Малалла пӑхатпӑр-и-ха? Ку хамӑр класри ачасемпе пӗрле самодеятельность. Вӗсемпе эпир хамӑр шкулта кӑна мар, районта та, ялсем тӑрӑх нумай юрласа ҫӳреттӗмӗрччӗ, халӑхсене савӑнтараттӑмӑрччӗ. Эс ун чухне ташлани, юрлани? Ун чухне мантах тепӗр фотографи пур. Ак ҫак тепӗр ҫак хамӑр ушкӑнпала Эпир ку ушкӑнпала ташӑ ушкӑнӗ. Пирӗн питӗ чаплӑ ташӑх мар ӗнтӗ, калас ӗнтӗ. Ну, Беларусь ташши Левониха пурччӗ. Ҫав ташӑпа эпир районта пӗрремӗш хут первое место занимать турӑмӑр, йышӑнтӑмӑр. Шупашкарта та килсе выступать турӑмӑр. Таҫта пулман эпир. Ача чухне эпир шкулта чухне ҫавӑн пек смотрсем ирттеретчӗҫ районсенче. Ҫавӑнта хутшӑннӑ ӗнтӗ эсир. Ҫав смотрсенче пӗрмаях пӗрремӗш, иккӗмӗш вырӑнсем йышӑнаттӑмӑрччӗ. Малла. Кайран сакӑр класс пӗтернӗ хыҫҫӑн Красноармейскинче вӑтам шкула тӑххӑрмӗш, вуннӑмӗш класа вӗренме карӑм. Унта вара ытлах ташласа мар, юрлассин юрӑсем юрлама нумайрах пуҫларӑм. Ман пӗрремӗш хама юрлаттаракан баянистсем Николай Филимонович Филимоновпа Юрий Миронович Миронов. Ку ҫакӑнте вуннӑмӗш класра вӗреннӗ чухне фотографии. Акӑ баянпала тӑрать Юрий Миронович. Эпӗ хам варринче. Тен, санра юрлас, юрӑҫ пулас текен шухӑш тен, тен ҫавӑнта вӑл ҫуралнӑ сан? Малтан ташлан тен-ха та, кунта тин юрлама пуҫланӑ эс. Вӑл тӗрӗсех. Тӑххӑрмӗш, вуннӑмӗш класра эпӗ ытлах ташласа кайман, только пуҫраман юрӑсем пӗрмаях юрласа ҫӳретнӗ. Кӳршӗсем Ритӑпа Рена аса илесем ҫапларах. Мӗнпе интересленетчӗ Виталий пӗчӗк чухне? Ача чухне кунтан самаях кӗҫӗн пулнӑ ӗнтӗ, анчах та вӑл хӑйӗн аппӑшӗпе пӗрле пире карточка ӳкеретчӗ. Ҫав карточкӑсем манӑн халӗ те килте упранаҫҫӗ. Эпӗ вӗсем ҫине пӑхса вара хамӑр тата пӗчӗк чухнехи ачалӑха аса илетӗп. Вӑл пире ӳкернӗ карточкӑсем вот хӑйӗн ҫав фотопа интересленни куҫ умне тухса тӑрать. Тата ҫав тери пӗчӗклех юрӑсем юрланӑ чухнехи ҫав саппасенче юрӑсем юрласа ҫӳретчӗ. Пӗчӗк чухне эпир ӑна аппӑшӗпе пӗрле ун хыҫҫӑн пӗрмаях пӗрле ҫӳреттӗмӗрччӗ. Кӳрентерместчӗ вӑл хӗрачасене? Ҫук, ун пек кӳрентерес йӑла пулман. Яланах пӗчӗккисене пире пӑхатчӗ. Ун амӑшӗ те питӗ сӑпайлӑ пулнӑ. Ун пек кӳрентерес йӑла пулман. Юрать, Яван. Сире те Ну, эпир Виталий пӗрле пӗр урамрах пурӑнман. Уйрӑмах мана вот мӗн асра юлнӑ. Хӗллехи вӑхӑтра пӗр ял, пӗр урам ачисем тепӗр урам ачисемпе питӗ вӑрҫӑлла выляттӑмӑрччӗ. Ну, вӑл эпир пӗчӗкрех чухне питӗ вӑл мӗнле калас, Пурте вылянӑ эпир ҫав вӑйӑсене ача чухне. Вот вара вӑл уйрӑмах ун чухне, уйрӑм, уйрӑмах ун чухне малтаччӗ вӑйӑсем вылянӑ чухне. Ну, клубсене тухсан кӑшт ӳсерехпе яланах клубра ун сасси янратчӗ. Хӑйӗн илемлӗ сассипе пурне те хӑй патне илӗртетчӗ. Виталий, Степан Максимов илемлетнӗ уй варринчи юрра эсӗ питӗ хурлӑхлӑ юрлатӑн. Паллах, вӑл юрри хӑй те хурлӑхлӑ-ха ӗнтӗ, анчах та сан темскерле чунра хӑвӑн уйрӑмлӑх, хӑвӑн сӑлтав пур пулӗ. Ку юрра юрланӑ чухне чӑнахах юрӑҫӑн, конечно, кашни сӑмахне, йӗркине чӗре витӗр кӑларас пулать. Ку юрӑн Унта атте ҫинчен, анне ҫинчен халь вӑт илсессӗн ман атте те ҫук, анне те ҫук. Пӗчӗккӗллех юрламартаччӗ, апа каччӑ ӳссен артист пулать пулмалла теҫҫӗ. Калани пулчӗ пулмалла. Хӑй, хӑй нумай кураймарӗ. Пурӑннӑ пулсан кунта та килетчӗ пулин те курмашкӑн концертне. Тата ача чухне килемне сӗнме пултаратӑр пӗрле иртнисене? Ача чухне питӗ веселыйччӗ. Почта килте ӗҫленӗ чухне ялан юрласа ҫӳретчӗ. Апай фермӑна ӗҫлетчӗ, ӑна пулӑшма каятчӗ. Килте выльӑх-чӗрлӗхсене веҫех хӑй пуҫтарнӑ, хамӑр пуҫтарнӑ. Апайсем ферма ӗҫленӗ пирки. Атте эпӗ пӗчӗкле чухнех вилнӗ вӗреннӗ те ӗнтӗ. Хамӑра килте апай ҫине пӑхса ӳстернӗ пире. Апа аякка пурӑнать. Килте хамӑр виҫ ача пулнӑ. Эп хам кӗҫӗнни. Эсир халӗ ялта пурӑнатӑр? Хам эп районта пурӑнап. Яла кайкалатпӑр, ҫӳретпӗр. Килте дом мурне пӑрахман. Шупашкара хӑнана килсе кайтӑр-и Виталий патне? Постоянно килетпӗр, постоянно пӗрле хутшӑнса пурӑнатпӑр. Вӗсем те постоянно пулӑшаҫ, хамӑр та пулӑшатпӑр. Виталий, тен, сӑпайлах мар пулӗ те, анчах та эп сана халӗ пӗр ыйту паратӑп. Ку ӗнтӗ ӗмӗрхи ыйту. Халӑхӑн яланах пӗлес килет. Мӗнле-ха вӑл, чаплӑ, паллӑ артист пурӑнать хӑй ҫемйинче? Ҫӳллех пурӑнатпӑр. Пирӗн пӗр ывӑл ҫитӗнет. Халӗ вӑл вунпӗрмӗш класс пӗтерет. Унӑн хӑйӗн ӗмӗчӗ пур. Ҫар тинӗс офицерӗ пуласшӑн. Унта вӗренме кӗрсен питӗ лайӑхчӗ. Арӑм пирки калас пулсассӑн вара ҫавна калама юрать-и? Эсӗ юрлакан юрӑ Аврам Бурундуковпа Владимир Кирфович ҫырнӑ юрӑ хитре хӗр. Эсӗ ӗнтӗ чипер чӑваш хӗрачипе, хӗрӗпе тӗл пулса пӗр ҫемье ҫавӑрнӑ пулӗ. Утса-утса урампа епле хитре хӗр иртет, чӗре ҫумне ытамра тытса тӑма илӗртет. Савни тесе, савни тесе пӗрле утса пырасчӗ, савни тесе, савни тесе ӑш сӑмахсем каласчӗ. Шӑкӑлтатса савӑнса мануҫатчӗ ун чунне. Уйӑх хитре курӑнса темӗнлере хӗр ҫулне. Савни тесе, савни тесе пӗрле утса пырасчӗ. Савни тесе, савни тесе ӑш сӑмахсем каласчӗ. Ытарайми сар хӗре юратмасӑр иртме ҫук. Эй, мӑнтарӑн тус чӗре, ӑш хыптармӗш пулӗччӗ ку. Ан ҫун чӗре, ан ҫун чӗре, кӑшта пулин улшӑнӑха. Пӗлмен хӗре, пӗлмен хӗре, епле сӑмах хушӑнӑха. Ан ҫун чӗре, ан ҫун чӗре, кӑшта пулин улшӑнӑха. Пӗлмен хӗре, пӗлмен хӗре, епле сӑмах хушӑнӑха. Шупашкарти Федор Павлов ячӗпе хисепленекен музыка училищинчи вокал уйрӑмӗнче Виталий Петрова чӑвашсен тепӗр юратнӑран та юратнӑ юрӑҫи, чӑваш халӑх артисчӗ Мефодий Иванович Денисов вӗрентнӗ. Мефодий Иванович Денисов паян пир патӑрта килме кӑмӑл туншӑн эп ӑна пӗтӗм чун-чӗререн тав тӑватӑп. Мефодий Иванович, ман сирӗн пата ҫын пек ыйту пулать. Вот ҫав талант текен япалана ҫынна Турӑ ҫут ҫанталӑк панӑ теҫҫӗ. Ҫук сасса лартма пулать-и, пур тума пулать-и? Чӑвашсем калаҫ, ҫукран пур тӑваймастӑн теҫҫӗ. Ҫын ҫуралсассӑнах кӑшкӑрса ҫуралать. Кашни ҫыннӑн сасӑ пур. Анчах та вӑл сасӑпа сцена пӗчӗк сценӑсем ҫинче, юлташсен хушшинче тата вӑйӑра пӗрле юрласа ҫӳреме пулать вӑл саспа. Анчах та пысӑк сценӑсем ҫинче юрлас тесессӗн сас пысӑк сасӑ кирлӗ, унсӑр пуҫне шкул кирлӗ, вӗренмелле. Мӗнле пулсан, сасӑ пысӑк пулсассӑн та вӗренӳсӗр ним те пулмасть, пулма пултараймасть. Мӗншӗн тесен эп хам та вот эсӗр калашле училища нумай вӑхӑт ӗҫленӗ, нумай ачасем ман класра пулса вӗренсе тухнӑ. Сасӑ ҫут ҫанталӑк, атте-анне панӑ начар сас панӑ пулсассӑн, унтан пысӑк сасӑ тӑваймастӑн. Апла тепӗр ҫапла япала та пур вӗт-ха. Теприн сасси те пур пек, анчах та тӑрӑшулӑхӗ ҫук. Ҫав та пур вӗт-ха. Тӗрӗс калатӑр, Светлана. Авӑнмасӑр, вӑй хумасӑр аван ҫапас ҫук тенӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн Виталий те ҫанна тавӑрса ӗҫлемен пулсассӑн, паллах, хӑй чӑн-чӑн юрӑҫ пулас тенӗ тӗллев патне ҫитейместчӗ пулӗ. Тӗрӗс, тӗрӗс. Мӗншӗн тесессӗн эпӗ астӑватӑп, 1971 ҫулта пирӗн училищӗна илемлӗ, ҫӳлӗ, патвар каччӑ. Хӑюллӑ тата. Хӑюллӑ. Ҫӳҫӗсем, куҫӗсем ялтӑртатса пӑхса, пӑхса тӑраҫҫӗ. Ӑна экзамен хыҫҫӑн училищӗне илнӗ. Манран, мана калаҫҫӗ, Мефодий Иванович, вот сире валли арҫын ача, баритон саслӑ илтӗмӗр теҫҫӗ, мана ӗнтӗ сӗнеҫҫӗ ман класа. Чӑнах та, пӗр ҫулталӑк вӗрентӗмӗр унпа, вӗренчӗ ман патра, кайран ҫара кайрӗ, ҫартан таврӑнса тепӗр ҫул вӗренчӗ. Ун хыҫҫӑн вара астӑватӑп, Шупашкарта конкурс пулса иртнӗччӗ. ГИТИСа кайма, Мускава вӗренме. Унта хутшӑнчӗ конкурса та, конкурс хыҫҫӑн вара Мускава вӗренме кайрӗ, унта вӗренчӗ. Унта вӗренсех пӗтереймерӗ, вара Шупашкара таврӑнсан филармони солист пулса ӗҫлерӗ. Ҫав Виталий вӗреннӗ тӳнех палӑрса тӑрать ытти ачасенчен. Сассипе те, ӗҫлесси пирки те эсӗр каларӑр ӗнтӗ, мӗнле пысӑк аван сасӑ илемлӗ, вӑйлӑ сасӑ пулсассӑн та вӗренмесӗр ҫын пысӑк сцена ҫинче ӗҫлеме пултараймасть. Тӑрӑшулӑх кирлӗ. Тӑрӑшулӑх кирлӗ, ӗҫлесси та. Ӗҫлемесен вӑл ӗҫсӗр. Мӗнле талант пулсассӑн та талант хӑй тӗллӗн ӗҫсӗр пӗтсе ларма пултарать. Сӳнсе ларма пултарать, да. Апла пулсассӑн эсир ун талантне курнӑ, курнӑ, сиснӗ, сиснӗ. Пулӑшнӑ ӑна чӑн-чӑн талант пулма. Да, талант пулчӗ. Мӗншӗн тесессӗн ҫак кӗске вӑхӑтрах вӑл чӑваш халӑх юратнӑ юрӑҫӑ пулса тӑчӗ, анчах хамӑр республикӑна кӑна мар, пӗтӗм Раҫҫейпе паллӑ юрӑҫ пулса тӑчӗ. Мефодий Иванович, та тепӗр япала пирки калам-ха. Вот ҫав артистсем вӗсем питӗ мӑнкӑмӑллӑ, хӑйсем хӑйсем ҫав тери чаплӑ вӗт-ха вӗсем, вӗсене халӑх юрлать вӗт-ха. Вот ҫав енчен илсессӗн, вот хисеплӗх тени мӗнле Виталире? Вот мӗнле вӑл халӑх хушшинче юратнӑ артист пулсан та хӑне хӑй мӑнкӑмӑллӑ пулса хӑне хӑй мӑнкӑмӑллӑ тытмасть. Вӑл ҫынсемпе калаҫать. Вот сӑмахран, пӗрремӗш учителе ман класра нумай вӗренсе тухрӗҫ, каларӑм ӗнтӗ. Вӑл манмасть хӑйӗн учительне. Яланах ҫыхӑну тытатпӑр. Ӑҫта кӑна кайса килмест Нумай пулмасть вӑл Ульяновски облаҫӗ, Самара кайса килчӗ. Ун хыҫҫӑн яланах Кӗрсе тухать. Кӗрсе тухать, шӑнкӑртаттарать, телефонпа калаҫатпӑр. Интересленет ман мӗнле сывлӑх, эпӗ интересленмелле ӗҫсем сан. Вот халь вӑл музыкаль училище тата ӗҫлеме тытӑнчӗ, педагог, педагог пулса ӗҫлет. Да, ҫавӑншӑн, мӗнле калас, савӑнан, конечно, и хӑвӑн ӗҫне куран ҫав учениксенче. Ӑна ман тата творчество ҫитӗнӳсем сунас килет. Вӑрӑм ӗмӗрлӗ пултӑр, хӑне хӑй вӑл тытма пӗлет. Вокал енчен ӗҫлесех вӑл лӑпланса тӑмасть. Ҫав ӗнтӗ эп вот пан ҫав ҫынна ҫитнӗ ӗнтӗ, вот федераци Россия Федераци ятне, артист ятне илтӗм те лӑпланса лармасть. Ун пек ҫын мар вӑл Виталий. Ҫавна ҫавӑн пек калас килчӗ Виталий ҫинчен. Тавах сире. Виталий Петров салтакра та хӑй чӑн-чӑн юрӑҫ пулас ӗмӗте пӑрахмасть. Ҫапла вӗт? Тӗрӗсех. Чӑнахах салтакра та юрӑпа ташӑ ансамблӗнче пултӑм. Унта чӑваш халӑх юррисене юрласа ҫӳрерӗм. Служить турӑм Венгринче, Австринче, Венгринче юрӑ хам чӑваш юррисене юрларӑм. Унта сан питӗ интереслӗ япала пур. Эс лайӑх юрланине илтнӗ те илемлӗх руководителӗ сана тӳрех янӑ хӑвӑн тӑван ҫӗршывна ятарласах чӑваш тумне илсе пыма унта. Ҫапла-и? Тӗрӗс. Вот. Мӗнле савӑнтӑн пуль ҫавӑншӑн? Анчах мӗнле калас пек, ҫара лекрӗм. Тепӗр ик уйӑхран килсе курмашкӑн мӗнле лайӑх. Ун пек юлсан пулса пырать. Сахал ун пек япала пулать. Ҫавӑнпа та Кӗтрет вӗт-ха вӑл. Ҫав ансамбльте татах ман юрӑҫ пулас ӗмӗт татах хӑпарса пычӗ. Кӑмӑл ҫӗкленчӗ. Кӑмӑл ҫӗкленчӗ. Унта ак кунта ман фото сӑнӳкерчӗксем пур, салтакра ӳкернисем. Хамӑр хорпа пӗрле юрлатпӑр. Тата пирӗн ансамбльте. Пирӗн юрӑпа ташӑ ансамблӗ пулнӑ-ҫке. Унта тепӗр пӗчӗк коллектив пурччӗ хамӑр, вырӑсла каласан, отдельно. Эстрада ушкӑнӗ. Ҫав ушкӑнпа пӗрле юрлаттӑмччӗ пӗрмай. Чӑваш юрӑҫи чӑваш композиторӗсемпе питӗ туслӑ пурӑнать, тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Хӑйне килӗшекен юрӑсенчен пӗри вӑл Юрий Григорьевпа Василий Кервен ҫырнӑ «Хура чечек» юрӑ. Чечеке пӗр тӗсӗ тӗрлӗ, такам сӑрланӑ пек юри. Чылай чухне хӗрен е хӗрлӗ пулать сарри тата хури. Хӗрен ҫеҫке ялан илемлӗ, хӗрӳллӗ юрату палли. Унччен ӑна санран илетӗп, паян пулмарӗ ман валли. Тюльпан, тюльпан, чечен, чечен, пахать куҫран тӗпченӗпе. Хура чечек, хӗрен чечек, пахать куҫран хурланнӑ пек. Сарри чуна яватмӗш ерет ҫынсем сӗнеҫҫӗ савӑнса. Хитре улка мене пӗлтерӗ, кальман шанура тӗс таса. Тюльпан, тюльпан, сап-сар чечек, куҫран япшар ҫинӗпе. Тюльпан, тюльпан, хура чечек, пахать куҫран юрланӑ пек. Ури салхула хурла куншӑн ӳсет иккен ялан, ялан. Вӑл сарринчен хитре ман чуншӑн ӑна тататӑп паянтан. Тюльпан, тюльпан, хура чечек, куҫран япшар ҫилпе. Тюльпан, тюльпан, хура чечек, пахать куҫран хурланнӑ пек. Юрий Васильевич, сире Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗн илемлӗх руководителӗ пулнӑ май Виталий Петровпа час-часах пӗрле пулма тӳр килет. Ҫапла 1979 ҫулта Чӑваш патшалӑх филармонинче вӑл килчӗ те ӗҫлеме пуҫларӗ. Эпӗ, паллах, ҫак ҫамрӑк юрӑҫа илемлӗ, хитре каччӑна, ун вӑйлӑ та чуна каякан сасне сразу асӑрхарӑм. Тӳрех ӗнтӗ вара мӗнле кукаччӑпа пӗрле ӗҫлеме пулать тесе шутларӑм. Вара ӗнтӗ кӗҫех сӑлтавӗ тупӑнчӗ. Сакӑрмӗш ҫулта чӑваш композиторӗн пленумӗ пулчӗ. Унтан ҫулталӑк вӗҫӗнче чӑваш культурин кунӗсем Мускавра иртрӗҫ. Пур ҫӗрте те вӑл пирӗн ансамбль программинче юрласа ҫӳрерӗ. Унтан нумай пирӗн тӗлпулусем пулчӗҫ. 83 ҫулта Украинӑра пултӑмӑр. Унтан тепӗр иккӗ ҫултан Ленинградра ансамбль интурист валли уйӑх хушши ытлашшипех ӗҫленӗ вӑхӑтра Виталий мӗн чухлӗ ют чӗлхӳ халӑхне савӑнтармасть пуль. Чӑнах та унӑн пин ансамбль ӗҫленӗ кульминаци, наверное, пулчӗ 1991 ҫулта. Пирӗн ансамбль Германине гастроле кайсан Витя та пинпе пӗрле пычӗ. Нимӗҫсем шалт тӗлӗнсех карӗҫ. Вӑл юрлани, вӑл хӑйне сцена ҫинче тытма пӗлни, хӑйӗн пултарулӑхне анлӑн та тасан, тирпейлӗн сцена ҫине кӑтартма пултарни пурне те кӑмӑла карӗ. Нимӗҫ хаҫачӗсем пурте ӑна калаҫҫӗ, ну, ку чӑн-чӑн юрӑ ҫӑлтӑрӗ, вокал ҫӑлтӑрӗ тесе пӗтӗм хаҫатсем ҫинче ун сӑнӗсем курӑнма пуҫларӗҫ. Ак тата тепӗр хаҫат ҫинче каллех кунта ӳкерсе илнӗ. Тӑват-пилӗк юрӑ юрламасӑр ӑна сцена ҫинчен кӑларса ямаҫҫӗ. Витӗн пултарулӑхӗ пысӑкӗ, эпӗр малашне те ҫавӑн пек пӗрле таччӑн ӗҫлессе шансах тӑратӑп. Ҫаплах пултӑр. Тавах сире. Выйду на улицу, солнца нема, девки молодые свели меня с ума. Выйду на улицу, гляну на село. Девки гуляют, и мне весело. Выйду на улицу, гляну на село. Девки гуляют, и мне весело. Матушка родная, дай воды холодной, сердце мое так и кидает шар. Раньше гулял я в зеленом саду, думал, на улицу век не пойду. А теперь под вечер аж пятки горят, ноженьки резвые пляску хотят. Выйду на улицу, девкам пойду, голосом звонким я им подпою. Матушка, слышишь, соловушка поет, а там под горою пляска идет, девки голосистые звонко поют, а доброму молодцу спать не дают. Девки голосистые звонко поют, доброму молодцу спать не дают. Собинов ячӗпе хисепленекен Саратоври консерваторине ӑнӑҫлӑ вӗренсе тухсан Виталий Петров опера театрӗн юрӑҫи тата юрлама вӗрентекен квалификацисене илет, иккӗшне те ӗҫпе ҫирӗплетет. Верди, дуэт Леоноры и Дулуны из оперы «Трубадур». Поют Алевтина Зинкина и Виталий Петров. Дирижер Шалва Мегрелишвили. Ты понял, на рассвете казните сына, мать на костер отправьте. Быть может, власть, что королем дана мне, сейчас я превышаю, во всем виновна гордая Леонора. Она исчезла с тех пор, как замок пал, ее нигде не видали. Все горы обыскали, но все напрасно. О, Леонора, где ты? Чей голос ты, Леонора? Зачем пришла ты? Ты посмела? Ты, ты безумна, ты безумна, о, ты смеешь за него просить. Ты смеешь за него просить. Тебе я дам клятву чести и эту клятву свято держу любой ценою. Прочь, ступай, прочь, ступай. Чем больше будет скорбь твоя, тем будет с ним мщение. О, как бы я хотел врага сто раз предать мучения. Любовь ваша раздувает лишь огонь гнева моего. Любовь ваша раздувает лишь пламя гнева моего. Любовь ваша раздувает лишь огонь гнева моего. Любовь ваша раздувает лишь пламя гнева моего. Чем больше любишь, тем мщение мое. Чем больше любишь трубадура ты, тем мщение мое. Чем больше к нему твоя любовь, тем больше моя вражда. Довольно. Нет той цены, чтоб жизнь купить Манрика смерть его. Чем же ты заплатишь, чем? О, повтори мне. Боюсь поверить. Оттуда должен выйти живым он. Нет, моя! Клянешься. могу я поверить, не хочу их слышать. Мою Юрий Семенович, эсир хӑвӑр ентешӗре питӗ юрататӑр пулмалла, питӗ хисеплетӗр пулмалла. Унсӑрӑн май та ҫук ӗнтӗ. Яланах ялавра та, ҫӗршывра та, ытти республикӑра тухса тӑракан хаҫат-журналсенче те эсир ун ҫинчен яланах ырӑпа ҫыратӑр, ӑшӑ кӑмӑлпа каласа кӑтартатӑр ун ҫинчен халӑха. Тӗрӗс, Виталий Егорович Петров пирӗн ҫывӑх ентеш. Эпӗ ӑна ачаранпах пӗлетӗп. Вӑл шкула кайнӑ чухне те, кайран Совет ҫарӗнче чухне те, ытти халь ӗнтӗ филармонире ӗҫленӗ ҫулсенче те хутшӑнса пурӑнатпӑр пӗр-пӗринпеле. Эпӗ литература цехӗнче ӗҫлетӗп, вӑл искусствӑра ҫапла вӑй хурать. Иксӗмӗр яланах пӗр-пӗринпеле ҫывӑх курса пӗрне-пӗри, пулӑшса пӗрне-пӗри ҫапла пӗр енчи ҫынсем пулнӑ май пӗле пыратпӑр, хутшӑнатпӑр литературӑра, искусствӑра, концертсенче-мӗнсенче, литература кунӗсенче, искусство мероприятийӗсенче яланах пӗрле хутшӑнса ҫӳретпӗр. Виталий ӗнтӗ мӗн калас пулать, чӑнах та, пир хӑйӗн пултарулӑхӗпе, хӑйӗн ытти юрӑҫсенчен уйрӑлса тӑракан пултарулӑхӗпеле, хӑйне евӗрлӗ уйрӑмлӑхӗпе, хӑйне кӑна, пӗр ҫынна кӑна тивӗҫлӗ уйрӑмлӑхӗпеле, урӑх вӑл пултарулӑх ҫав хӗлхемлӗх никамра та ҫуккипеле уйрӑлса тӑрать чӑвашӑн вокал искусствинче. Ҫавӑнпала эпир ӑна килӗштеретпӗр те, ҫавӑнпа хаклатпӑр та, мӗншӗн тесессӗн искусствӑри хӑйне евӗрлӗх, искусствӑри ҫав ытти ҫынсен ҫук сӑн-сӑпат вӑл пирӗн чӑваш халӑхӗн ӗмӗртен килекен уйрӑмлӑхне, хӑйне евӗрлӗхне, ҫӗнӗ пахалӑхӗсене, ҫав илем пахалӑхӗсене хӑйне евӗрлӗ ҫӗнӗлӗхпе уҫса парать, кӑтартать. Ҫавӑншӑн килӗштеретпӗр те эпир Виталие. Питӗ аван. Юратнӑ юрӑҫа Раҫҫей Федерацийӗн артисчӗ ятне пама филармони залӗнче ятарласа ирттернӗ творчество каҫне савӑнӑҫлӑ концерта курма халӑх лӑках пуҫтарӑннӑччӗ. Ҫамрӑккисем те, ваттисем те килсе курасшӑн пулчӗҫ. Итлесе пӑхасшӑн пулчӗҫ татах та юратнӑ юрӑҫӑн савӑнӑҫлӑ, хавхалануллӑ юррисене. Ентешӗсем те килсе ҫитнӗ. Паллах, вӗсем пӑлханаҫҫӗ, савӑнӑҫне вара пытараймаҫҫӗ. Мухтанатпӑр эпир хамӑр ентешсемпе. Чӑваш наци культурине аталантарас ӗҫре уйрӑммӑнах тӑрӑшакан ҫынсем пирӗн йӑхра, пирӗн енче сахал мар. Фамилисене асӑнас пулсан та калама пулать, пирӗн чӑваш халӑх артисткийӗ Раиса Федорова кӑна мӗне тӑрать чӑваш халӑхӗшӗн. Но ҫав вӑхӑтрах эпир кӗҫӗншетмӗсем хамӑрӑн ентешпе эпир пурте чӑваш халӑхӗ пурте юратакан тава тивӗҫлӗ юрӑҫпа, ҫавӑн пекех Чӑваш Республикин тата Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ артисчӗпе Виталий Петровпа эпир, паллах, ытларах та мухтанатпӑр та пулӗ. Вӑл пирӗншӗн пысӑк пӗлтерӗшлӗ те. Эпир пӗр ялсем. Акӑ паян та хыпар пӗлтернӗ хыҫҫӑнах хамӑр совхозӑн автобусӗ ҫине ларса эпир кӗҫӗн шетмӗсем автобусӗпех ҫамрӑксем, хуҫалӑха ертсе пыракансем, культура работникӗсем, ҫавӑн пекех эпӗ те администраци пуҫлӑхӗ Шупашкара васкасах вӗҫтерсе ҫитрӗмӗр те. Паян эпир ҫак тӗлпулура хамӑр ентеше Виталий Петрова ӑшшӑн йӑтайми пысӑк салампа саламласшӑн. Ҫавӑтрах ӑна творчествӑра пысӑк пултарулӑх, пархатарлӑх, пурнӑҫра пысӑк ҫитӗнӳсем тума ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул, тату, ҫавӑн пекех ӑна ҫемьере иксӗлми телей, пысӑк юрату сунасшӑн. Пысӑк ҫитӗнӳсем пултӑр ӑна, ӑнӑҫу пултӑр. Пирӗн Красноармейски тӑрӑхӗнче паллӑ ҫынсем питӗ нумай. Уйрӑмах культурӑра. Пӗрремӗш ман калас килет Филипп Миронович Лукина, государство премийӗн лауреатне. Ҫавӑн пекех Раиса Федоровна Николай Семенович аса илчӗ. Вырӑнах паянхи кун каламалла пирӗн Виталий Егорович Петрова. Эпир унпа мухтанатпӑр, савӑнатпӑр. Шанас килет, вӑл пирӗн пата пырса курма, тӑван района пырса курма нихҫан та ҫул манса каймӗ тесе. Татах та пӗлес килет, сирӗн районта, сирӗн таврара ҫурса ӳснӗ ҫынсем ҫинчен каласа вара хӑвӑрах. Кунта калама пулать Юрий Семенович Сементер ҫинчен, вӑл Ялав журнал редакторӗ, Георгий Николаевич Николаев ҫинчен, Пирар гимназийӗнче художник. Ҫавӑн пекех Леонтий Алексеев пирки каламалла Кумсяла редакторӗн заместителӗ, Россия Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ культура ӗҫченӗ. Каламалла Сергей Алексеевич Сергеевич пирки Чӑваш государство филармони директорӗ пулса нумай ӗҫлерӗ. Хальхи вӑхӑтра вӑл юрӑпа танса ансамблӗн директорӗ. Сояна Аню артистки пирки питӗ нумай вӗсем. Эпир ӗнтӗ паян ҫакӑнта хамӑрӑн ентешӗн ентеше Виталий Петровӑн концертне курма килтӗмӗр. Пӗтӗм пӗтӗм хамӑрӑн тӑван ял ӗнтӗ пысӑк салам каласа ячӗҫ ӑна. Татах та пӗтӗм Чӑваш ҫӗршывӗпе, пӗтӗм тӗнчипе хитре лайӑх юрӑсем юрласа пӗтӗм халӑха савӑнтармашкӑн ырлӑх-сывлӑх, телей сунса ячӗҫ. Эпир паян кунта нумайӑн килтӗмӗр. Татах та килесшӗнччӗ те, анчах та совхозӑн пӗр автобус кӑна, ҫавӑнпа та ҫывӑх тӑванӗсем пуҫтарӑнса килтӗмӗр. Виталий, ҫав октябрӗн 26-мӗшӗнче иртнӗ творчество каҫӗнче ман санпа питӗ калаҫас килетчӗ. Анчах та ун чухне сан хӑнасем те нумай, эс хӑв та ҫав тери пӑлхануллӑ вӑл вӑхӑтра. Сана чӑрмантарма хӑймарӑм. Халӗ те пулин кала-ха пире, мӗнлерех туйрӑн ҫавна хӑв ҫав самантра? Манӑн пӑлханнӑ вӑхӑтсем ҫак хисеплӗ ята мана май уйӑхӗнче пачӗҫ-ҫке. Ҫав вӑхӑтра пулнӑ. Ҫак ята парсассӑнах икӗ кун малтан ҫывӑраймарӑм. Тӗлӗнтӗн пуль ӗнтӗ. Мӗнле-ха тесе Мӗнле ҫывӑраймарӑн? Мӗнле шухӑшсем пулчӗҫ сан чӗрере? Мӗнле шухӑшсем сана ҫывӑрттармарӗҫ? Мӗнле калас тет, кӑна каласа параймастӑн. А творчество каҫӗнче ҫак сцена ҫинче тӑнӑ вӑхӑтра ҫухалса кас мар тесе кӑна тӑратнӑччӗ. Питӗ пӑлханаттӑмччӗ. Малтан пуҫне саса вӗҫне ҫитиччен Пӗр такӑнмасӑр пӗтерес шухӑш кӑна. Епле пулассӑн йӗркелех пултӑрччӗ шутласа тӑнӑ те сан ҫинчен. Тӗрӗс. Хӑвна телейлӗ тесе шутлатӑн. Эп хамах телейлӗ тетӗп. Хӑҫан сцена ҫинче мана хӑҫан халӑхсем ҫавӑн пек тӑвӑлнӑ ҫупса кӗтсе илеҫҫӗ. Эп вӗсене хамӑн юрӑпа вӗсен чӗрине пырса лекеп пулсассӑн. Эсӗ ӗнтӗ халӗ Чӑваш Ен ансамблӗн илемлӗх руководителӗ пулнӑ май паллах сана ҫӑмӑлах мар ҫапла вӗт-ха. Йывӑрлӑхсем те пурах пуль-ха ӗнтӗ. Йывӑрлӑхсем питӗ нумай. Эпир ҫак коллектива тунӑ чухне мӗнле калас, лекрӗмӗр эпир ҫак перестройка вӑхӑтӗнче. Укҫа ҫитмест. Мӗнле калас, пурте ҫитмест. Анчах та пирӗн правительство, пирӗн Министерство культуры пире пулӑшрӗҫ. Пулӑшрӗҫ. Халь те пулӑшаҫҫӗ. Пӗрмай чупмасӑр, ҫӳремесӗр пулмасть. Пулмасть. Ну, йывӑрлӑхсенчен хӑранӑ пулсассӑн кӑмака ҫинче лармалла тет чӑваш халӑхӗ. Ҫапла вӗт? Халӗ спонсорсем пирӗн пулӑшса тӑракансем пур сире. Апла пулсан малалла ӗҫсем тесен ӑнсах пымалла, йӗркеллех пулмалла ҫапла-и? Ман мӗн калас килет юлашкинчен? Эс вӑрманта ҫырлара юрӑпа вӗҫлетӗн яланах хӑвӑн концертсене. Паян пирӗн концерт очерк вӗҫленнӗ май ҫавна калам. Вӑрман саншӑн хӑй ҫырлине, хӑйӗн ҫимӗҫне ан хӗрхентӗр. Хӗвел те хӑйӗн шевлисене ӑшшӑн сапалатӑр сан ҫине. Тата пысӑк та пӗчӗк сценсем ҫинче кивӗ ҫулти пекех ҫӗнӗ ҫулта та халӑх умӗнче хаклӑран та хаклӑ хӑна пулма сана Турӑ пулӑшсах пытӑр. Шансах тӑрӑпӑр. Тавтапуҫ. Атте лаша параймарӗ, лашапа килеймерӗм. Вӑрманта ҫырлара Эпир кунта хӑнара. Ҫич ют ҫынни патӗнче мар, хамӑр тӑван патӗнче. Аннене панӑ пулсан эп чакатпа килеттӗм. Аннене параймарӗ чакатпа килеймерӗм. Вӑрманта ҫырлара, эпир кунта хӑнара. Ҫич ют ҫынни патӗнче мар, хамӑр тӑван патӗнче. Йӑмӑхсӑмла панӑ пулсан эп сӑрапа килеттӗм. Йӑмӑхсӑмла параймарӗ сӑрапа килеймерӗм. Вӑрманта ҫырлара, эпир кунта хӑнара. Ҫич ют ҫынни патӗнче мар, хамӑр тӑван патӗнче. Пичче така панӑ пулсан эп шӑрттанпа килеттӗм. Пичче така параймарӗ шӑрттанпа килеймерӗм. Вӑрманта ҫырлара, эпир кунта хӑнара. Ҫич ют ҫынни патӗнче мар, хамӑр тӑван патӗнче. Юрлаяп-и, юрлаймас-и, юр пуҫласа парар-ха. Ташлаяп-и, ташлаймас-и, таш пуҫласа парар-ха. Вӑрманта ҫырлара, эпир кунта хӑнара. Нумай-нумай лармастпӑр, часах киле каятпӑр.